Jom sama-sama kami. Caranya mudah. Hanya klik join button. Terima kasih. Dan Nabi pernah mendengar bunyi coretan di Mi'raj. Waktu ketika Mi'raj, Nabi mendengar bunyi coretan di Lauh Mahfuz. Mendengar bunyi coretan di sini, kata ulama, mengetahui apa yang ditulis, bukan hanya dengar saja. Nabi mengetahui apa yang ditulis. Karena itu disebut oleh Imam Al-Busiri radhiyallahu anhu, wa ilmuhu ma baina al-lawhi wal qalami. Dan ilmu Nabi adalah di antara lauh dan qalam. Maksud Nabi mengetahui seluruh ilmu. Adakah sama dengan ilmu Allah? Tak sama. Karena ilmu Allah Ta'ala bukan di antara lauh mahfuz saja. Ilmu Allah Ta'ala tidak ada tepian. Yang ada dalam lauh mahfuz itu dicatat pada benda yang maklum, makhlukat, benda yang makhluk yang dicatat. Lebih daripada itu lagi ilmu Allah Ta'ala. Ilmu Allah bukan hanya dalam lauh mahfuz. Ilmu Allah meliputi segala-galanya. Ilmu Allah tidak ada sempadan. Bila kita katakan ilmu Nabi di antara lauh dan qalam, Nabi mengetahui apa yang ada dalam lauh mahfuz, itu tidak mengatakan Nabi sama ilmunya dengan Allah. Tetap tak akan sama ilmu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tamam? Cukuplah kemuliaan tubuhnya disebut oleh penciptanya yang mulia. Jadi kalau tuan-tuan tengok dalam Al-Quran, Al-Imam Qadhi Iyad Al-Yahsubi dalam kitab beliau Asy-Syifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa, ni kitab ni, kitab Asy-Syifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa. Ini kitab yang ada kat tangan saya ni, umur dia dah 250 tahun. Ni kitab ni, saya cuma buat kulit baru. Isinya cetakan ni lebih kurang 250 tahun yang lalu. Ini kitab yang telah ditulis tangan kemudian dicetak. Dan kitab ni lebih jadi mahal lagi kerana cetakan ini dicetak dengan isyarat daripada baginda Nabi SAW. Rasulullah menyuruh kepada pencetak ini untuk mencetak. Dia mimpi jumpa Rasulullah, bukan dia mimpi. Ada seorang wali Allah Ta'ala, Habib Umar bin Umar bin Al-Jufri di Madinah Al-Munawwarah. Habib Umar Al-Jufri, kalau tak silap saya nama dia. Nah, Sayyidi Umar Al-Jufri mimpi bertemu dengan Rasulullah. Dalam mimpi tersebut Rasulullah berpesan kepada Sayyid Umar ini, Habib Umar ini, untuk bagi tahu kepada pencetak kitab ini agar mencetak kitab ini. Karena kalau dicetak kitab ini, kamu akan mendapatkan keampunan daripada Allah, daripada dosa-dosa kamu. Maka dicetak kitab ini. Ini kitab cetakannya. Harga jangan tanya, tak ada habang. Tapi kalau mahal boleh bincang balik, kan? Tak nak melawat. Antara kitab-kitab yang saya selalu bawa dalam perjalanan saya. Karena kata ulama, kalau dibawa Syifa, insya-Allah atas kapal terbang tak akan jatuh kapal terbang. Kalau bawa kapal tak akan tenggelam. Kalau bawa dalam kereta, insya-Allah kereta tak accident. Lepas tu kadang-kadang bawa 16 dan sebagainya, insya-Allah. Yakin. Nak main kelah ni, kan jadi kalut nanti. Dibawa Syifa, insya-Allah. Nabi SAW ada dalam kereta, insya-Allah khair. Bertawassul dengan kereta. Tawassul dengan kitab Asy-Syifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa. Ini kitab yang barakah, dikarang oleh Al-Imam Qadhi Iyad. InsyaAllah ada rezeki nanti kita daurahkan kitab ni, insyaAllah. Sekarang ni matin Ma'atafi Imam Nawawi di Perlis, bawah pimpinan Ustaz Yusaini, sedang terjemahkan kitab ini. Dan insyaAllah dalam tempoh 1 tahun ni akan siap kitab ni dalam terjemahan sepenuhnya. Kitab ni akan diterjemahkan secara sepenuhnya. Nanti bila dah siap sepenuhnya nanti, insyaAllah kita akan diskusikan kitab tersebut. Kita akan baca kitab tadi. Dan kitab Syifa ini kitab yang sangat berkat. Dan kalau dibaca seperti namanya, akan sembuh. Orang yang ada penyakit dibacakan Syifa, insya-Allah sembuh penyakit tersebut, insya-Allah, dengan izin Allah. Dan saya ada kisah yang tersendiri dengan kitab ini. Khatam Nubuwah ni maksudnya tanda kenabian yang ada di belakang badan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi di belakang badan Rasulullah ada daging timbul, yang daging tersebut adalah tanda kepada kerasulan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan tanda ini diketahui oleh orang-orang yang mengetahuinya. Orang kalau tengok tanda tersebut tahu kata ini Nabi akhir zaman. Dan tanda tadi bentuknya macam mana akan diterangkan dalam syair ini, dalam bab ini nanti akan diterangkan. Dan bila tanda ini ada, daging timbul ini, daging yang kecil sebesar telur burung puyuh, ada di belakang badan Nabi, berbetulan dengan jantung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebelah kiri sedikit. Bukan duduk tengah-tengah, betul. Duduk sebelah kiri sikit. Yang ini berbetulan dengan jantung Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama khilaf. Yang pertama, sebahagian mengatakan khatam nubuah ini ada ketika Nabi lahir. Maksudnya beranak bersama dengan Rasulullah. Waktu Nabi lahir sekali dengan khatam. Pandangan kedua mengatakan setelah Nabi lahir. Waktu lahir tak ada lagi, setelah lahir ada.
Pandangan ketiga mengatakan ketika mana Nabi dibelah dadanya di kampung Bani Sa'ad waktu bersama dengan Sayyidatina Halimatus Sa'diyah. Jadi waktu itu Sayyidina Jibril AS dan Mikail membelah dada Rasulullah, membuang hadzun minasyayatin yang ada dalam dada Nabi SAW. Maka waktu itulah adanya khatam, baru ada khatam. Yang keempat, kata ulama, ketika Nabi dilantik jadi Rasul. Bahkan kata waktu Nabi umurnya 40 baru ada khatam nubuah. Pandangan yang paling kuat, kata Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, adalah pandangan yang ketiga, iaitu ada pada ketika mana Nabi dibelah dadanya. Waktu ketika dibelah dada, timbul, maka dikeluarkan khatam tadi. Dan waktu ketika Nabi wafat, khatam tadi diangkat oleh Allah, hilang, tidak ada lagi. Maksudnya tanda tadi sudah hilang, tidak ada pada waktu tersebut. Mana disentuh oleh sahabat, tidak ada lagi khatam pada waktu belakang Nabi SAW. Maka kata ulama, khatam tadi telah diangkat oleh Allah atau dimasukkan kembali ke dalam tubuh Rasulullah SAW. Dan khatam Nabi berbeza dengan khatam Nabi-Nabi yang terdahulu. Nabi kita Muhammad di dalam bajunya, dalam belakang badannya. Manakala Nabi-Nabi terdahulu, khatam mereka di tangan. Kenapa khatam Nabi-Nabi dulu di tangan? Maksudnya ada daging timbul di tangan. Jadi tuan-tuan, kalau ada daging timbul di tangan, jangan mengaku Nabi pula, tak lah. Ataupun ada apa ni? Ada daging timbul kat belakang, terus dia pula Nabi apa aku ni? Takkan Nabi lah. Nah, la Nabi ya ba'di, kata Rasulullah. Dia kata bukan Nabi, Rasul. Saya Rasul kot, bukan Nabi. Itu lagi bodoh orang panggil. Kalau dia mengaku dia Rasul, dia lagi bodoh pada waktu tersebut. Contoh perasan tak orang-orang Melayu kita, ramai yang mengaku jadi Rasul ni, dia tak kata dia Nabi, dia kata dia Rasul. Kami Rasul umat Melayu. Kita kata mana ada dah Nabi akhirnya. Saya kata saya tak kata saya Nabi, saya kata saya Rasul. Nabi kata tidak ada Nabi, la Nabi ya ba'di. Nabi tak kata tidak ada Rasul. Kita kata Masya Allah, bodohnya kan. Karena di antara Nabi dengan Rasul ada umum dan khusus. Mana yang am, mana yang khas. Rasul khas, faham? Dan Nabi am. Karena apa? Karena setiap Rasul adalah Nabi, dan bukan semua Nabi Rasul. Mana yang lebih besar dia punya lingkungan dia? Nabi, Rasul. Dalam kita mengaji matematik dia panggil set. Betul tak? Dia ada set. Yang tengah khusus, khas. Yang luar ni am. Jadi yang luar ni daripada Nabi, yang tengah ni Rasul. Maka semua Rasul adalah Nabi. Bukan semua Nabi adalah Rasul. Karena Rasul sikit ni saja. Faham? Boleh faham? Jadi bila Nabi kata la nabiyya ba'di, Nabi menafikan am, maka khusus termasuk dalam tu, lebih utama dinafikan. Nabi tak kata la rasula ba'di. Kalau Nabi kata aku nafikan yang khusus, maka waktu tu am mungkin tak dinafikan. Tapi sekarang Nabi nafikan umum. Bila nafikan yang umum, bermakna yang khusus lebih utama dinafikan. Sebab tu kalau ada orang mengaku dia Rasul, maka kita katakan kamu bukan Nabi, tapi kamu Ghabi. Faham? Ghabi apa? Ghabi maksudnya bodoh dalam bahasa Arab. Antara Nabi yang Ghabi, kata dia. Kamu bodoh sebenarnya, kamu bukan cerdik. Itu dalil kebijaksanaan Rasulullah. Dan dalil bahawa wala yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi berucap dengan wahyu Allah Taala. Dengan ucapan Nabi SAW detail. Sampai kalau datang akhir zaman, sungguh umat ini buat maksudnya kalau mereka mengaku tu menunjukkan kebodohan mereka. Sebab tu kalau dia mengaku, kita tak heran dia dah bodoh. Yang herannya yang ikut, yang sangat bodoh tu. Yang kita herannya ikut tu. Kita tak herannya mengaku. Yang mengaku biasa, dia ada kepentingan. Yang herannya ikut. Sebab tu Musailimah Al-Kadzdzab, dia mengaku jadi Nabi kerana dia tengok Nabi. Jangan baca Musailamah. Siapa baca Musailamah, kata Syekh Jamal Faruq guru kami, siapa yang baca nama Musailimah dengan Musailamah, maka dia lebih kadzab daripada Musailimah. Dia lebih penipu daripada Musailimah. Baca dengan nama Musailimah, bukan Musailamah. Musailimatul Kadzdzab, dia pernah jumpa Rasulullah. Dia pernah pergi ke Madinah dengan rombongan orang kampung dia. Dia jumpa dengan Nabi, dia kata tengok orang hormat Nabi, tengok orang muliakan Nabi. Jadi dia tak puas hati. Dia rasa teringin nak dapat kedudukan tadi. Akhirnya dia mengaku jadi Nabi. Yang dia mengaku tak heran, yang herannya ikut. Lebih heran lagi, Allah Ta'ala nak bagi dia lebih sesat lagi pada waktu tersebut. Maka Allah Ta'ala bagi kepada dia seorang pembantu. Siapa dia pembantu dia? Saya terlupa nama pembantu ni. Dan dia ni adalah bekas sahabat Nabi, murtad. Pernah jadi sahabat Nabi tapi murtad.
Kemudian lari pergi ikut Musailimah. Punya bodohnya sampai teratur. Asalnya ikut dengan Rasulullah, sahabat Rasulullah. Kemudian dia murtad, ikut Musailimah. Dan dia jadi orang kanan. Dia jadi orang kanan. Mungkin dia ni pun jenis tak puas hati kat Sayyidina Abu Bakar kot. Lebih kurang. Musailimah tak puas hati kat Rasulullah. Dia ni tak puas hati kat Sayyidina Abu Bakar. Lebih kurang tu. Sebab dia nak dekat dengan Nabi, mungkin dia kata tengok Sayyidina Abu Bakar lebih Nabi sayang apa semua. Dia pula ni dia kata dekat dengan Musailimah, Nabi baru ni. Dia kata. Jadi boleh jadi orang kanan. Dia lah yang tukang bagi tahu apa-apa yang diperlukan. Dia yang tolong bagi tahu Nabi buat apa, kamu kena buat macam ni. Kalau Nabi Muhammad buat macam ni, kamu pun kena buat juga. Kerana kamu pun Nabi, kamu kena buat macam ni. Jadi Musailimah ni wahyu dia kawan tu lah. Wahyu dia kawan tu.